Саха Ширнан, саблог режиссер Сергей Потапов, Александр Тапанов, Адна, Национальный драма театр на Шаящу Мезнан, никому он дышал с Гаратанс. Андадаол, Ангот Стага, драматургии проекта Аралазеп, Пстанг артистер на Хаде Ойндрухсхан, драматург Олег Багаев, Шоу Индере, Тохтал Шохтал Пьеса Захостра. Тухстан сгара, пристан театр, да не ча я еще устрожила, ходит сагнан, анна хата бог полгал за пер театр за хрыгрып я на ойн, не мем ща пстых ойн друг за заргатиран ойн на сюхтир бекерак. Анна гара эки театр сезон написан на полгал за п узурып хайда ойн полар, не мем хайда туста анна кунэ кивистрет, анна шух шух апарб, амды пу январде пристан кивисты пу тухстан пёгнебс. Сергей Потапов, амды тухстан ойн, кинешман ултрхтар кинех подальше. Анын авторы Ирландия Чирнан драматургы Мартин Макдонах. Ирландский шуннан ары, че улайлы немес ирландский шуннан ары, біздің шуртызы, біздің тирын көрізінің апаршы. Кенек кізлер біздің шуқтерге керек бра ибры істінді болғанна сақыстар қади кізінің шуртызын базы шуғын арды чатқының ары, базы қади мұның мандар пек тудынып, бұғызының шуртызын базы ана турып шетқан шет ұлыстың шуғын неме түстіп маңаты барық апарырға аңыздың ары көріс апаршып бұғынды. Ойының матырлары тасыл пырған олтырықта шұттып жылар. Прайз өлді өлді жақсы білісшелер, Христап сейді бізіп, анан сақандық ұнан ұлдыбыларға оларға бірде өрінемес. Анан пұлған ұлы бозының өлізіне қымзын шықша, олтырықтың пары бұзырғы сақша. Шанзы андығылы ойын емес. Үйдеде болзы, шұрттызын саңай алыстырқы көрі сақша, өйін матыр білі олық. Ол кенек бозы. Позыкинек шешурега анын эстиндеги шурега эстиндеги көңүнү анын уга шарык ашык шарык кызы анын ар сагынчам анын режиссер алган бу оюнун чиңтегине немес мисагынчам көрүүчүлөргө кыныгы болор. Базы қынық бұлыр некі көрік жүлдерге Нұғадыңар Геннадий Чапдыков епші қызының жазаншықтарын кесалғанын көріп баларға. Кенешман олтырықтағы кендік ойының премьерізі піс февральді бұлыр. Александр Тапановтың арнан Национальный драма театрының ұлық залынды. Басталғанны 18 час 30 минутыды.